じゃあ時間ですって言いながら。なかなか何読まない。中継とかしてる。自分の椅子いる。まあいいや。必要なとこから持ってって。では次のセッション始めていきましょうか。じゃあ佐藤直樹さんお願いします。俺？はい、お願いします。Hello everybody, my name is Kanio and today we talk about making big data easy with the help of Azure Data Lake. こんにちは、カニオです。今日はですね、Azure データレイクを使ってビッグデータを簡単にしようというセッションをします。ちなみに私は通訳の佐藤直樹です。So, a very quick introduction. I'm Azure MVP. Also, I run Tokyo Azure Meetup, where we meet and talk about Azure, and these are my contacts. Azure MVP やってまして、あと東京 Azure Meetup という、英語のコミュニティをやってます。ですね。で、Twitter やってます。So today I want to talk more about big data and how to make it really easy for you, and how you can integrate big data insights inside of your applications. 今日はビッグデータをどう簡単にするか、自分のアプリケーションの中でどうビッグデータを使っていくという話をします。So when you talk about making big data easy, actually I want to emphasize three components. This is how easy it is to manage the service that you're using, how easy it is to debug, and how easy it is to optimize. ビッグデータを簡単にするには3つの、ポイントがあります。どれだけ簡単に管理が、デバッグが簡単か、どれだけ最適化できるかということです。Also, it's very important to look in the core capabilities of big data and the systems that we use for it. 今、応答したのでどうしてます。Yeah, actually, I thought it's more important, so that doesn't. But basically, we want to have like a highly scalable systems that work with any type of data. Also, they need to be enterprise grade. And of course, they have to be very friendly for developers in order to be successful. ビッグデータを扱うシステムはスケーラビリティが重要ですし、あらゆるデータと扱いなければいけない。で、当然エンタープライズに対応しなきゃいけないし、会社から見ても使いやすいフレームだけやってます。Okay. So now let's start talking about Azure Data Lake. So Azure Data Lake today, it's composed by three core systems: HD Insights, Azure Data Lake Store, and Azure Data Lake Analytics. それでは Azure データレイクについて見てみましょう。データレイクは3つのコンポーネントからなっています。HD Insight、データレイクストア、そしてデータレイクアナリティクスです。Today we focus mainly on the Azure Data Analytics and NewSQL language. HD Insight is also a very interesting system. Azure Data Lake Store is also a very interesting system, but they're very broad topics. So I want to focus your attention today on Azure Data Lake Analytics. 今日は Azure データレイクアナリティクスに、フォーカスを当てます。HD Insight や、データレイクストアも面白いんですけども、幅広すぎるので今日はアナリティクスにフォーカスをします。One of the coolest things about Azure Data Analytics for me is actually that it's coming again from Microsoft. So this is a very nice segue that we have from the previous session. Azure Service Fabric was something that was used by Microsoft for a long time. And Azure Data Lake is another service that is actually coming from Microsoft, used many, many years inside the company. コスモスはもともとマイクロソフトの中で使われているので、その紹介したいと思います。もう一つは他に Azure サービスファブリックというものも長年マイクロソフトの中で使われていたんですが、ビッグデータデータのコスモスというのが内部で使われていました。So you can see here on this slide, I mentioned two systems. The name of the system is Cosmos and the language is Scope. This system, based on my research, and maybe Naoki can correct me or say that I'm not right, but this system is actually important for Microsoft Business.
コスモスというのがシステムの名前で、スコープというのが、言語ですね、クエリ言語の名前です。The idea of this system is basically it has a lot of data. Here we mention exabytes of data. And basically what I found out is that Microsoft is retrieving constantly the internet and is using this system to have a lot of interactive jobs that query this data. So here we mention 100,000 interactive jobs per day made by 10,000 developers. このシステムにはエクサバイト級のですね、データが入っていて、インタラクティブな、クエリのジョブですね。これが一重100、10万ですね。1日あたり10万件ぐらい処理されているという大規模なシステムです。So now, going from this system, we reach Azure Data Lake. So we have Azure Data Lake Store and Azure Data Lake Analytics that are basically coming from the core technology that was developed for Cosmos. このコスモスのコアテクノロジーがデータレイクストア、そしてデータレイクアナリティクスとしてアベラブルになりました。Of course, there are some changes because this is exposed to the public, but again, the core principle is to make processing of big data, large amount of data, very, very easy. パブリックにするにあたって、細かいインフォはいろいろ入っているんですけども、ビッグデータを簡単に扱おうという、中心的な、原理原則が、保たれています。So now let's look in Azure Data Lake architecture. So we have two big components, compute and data store. データレイクのアーキテクチャを見てみましょう。2つですね、コンピューティングのレイヤーとデータのレイヤーというのがあります。The biggest advantage of this architecture is that we can scale these two parts independently, and we can pick the right components from these two parts independently. ポイントはですね、この2つのレイヤーというのをそれぞれ独立してスケーリングすることができるという点です。So today we will not talk so much about the data store, but one thing that I want to remember that you remembered today is that you can store any type of data and any size of data. 今日はデータレイクストアについては細かくありませんけども、あらゆる種類のデータ、どんなサイズのデータも格納できるというところを覚えておいてください。And then when we go on the top part, the key point here in this diagram is that we have this web HDFS and ER interfaces that are open source interfaces, and these are not only Microsoft interfaces, so you can use different tools that support these interfaces to interact with the data or to use a different compute layer. インターフェースとして WebHDFS と YARN というオープンソースのインターフェースを使っているので、さまざまなツール、テクノロジーから連携することができます。So today, again, we will talk more about this part of the architecture, Azure Analytics, but again, I advise you to read more about this thing. This is also very interesting. 今日は左上のデータレイクアナリティクスを見ていきますけれども、右上の HD ですね、こちらも非常に面白かったです。So it's very easy to start with Azure Data Lake. You just need to provision an account, and there is no charges from the fact that you provisioned the account. You just pay for what you use. データレイクを始めるのは非常に簡単です。アカウントを作っただけでは料金は発生しないんですね。And when you create an account, what will happen behind the scenes, you have this structure. アカウントを作ると、内部ではこういう構造のものが作られています。And this account is coming with some settings that are default settings, but you can easily change. So for example, you can have up to 3 jobs that are running at the same time. You can have up to 20 Azure Data Lake units, and you can have up to 200 items in the queue. アカウントのデフォルトの値ですね、ここに書いてあるんですけども、例えば同時実行されるジョブの数が3つだったりですね、ジョブあたりのデータレイクユニットというものが20だったというのがあるんですけど、これは変更ですね。But again, you have to understand that here we don't create servers, we don't create virtual machines. Everything is managed for you behind the scenes. So if you have like a larger needs for more resources, just open a resource ticket and negotiate with Microsoft. 裏側でサーバーとか VM が作られるわけではなくてですね、マイクロソフトがマネージしているという環境の中で必要であればリソースを使うことができます。Other very important point, and this is very different than HD Insight, is how you pay. What is the billing model for Azure Data Lake Analytics? データレイクアナリティクスは HD インサイトと課金のモデルが非常に大きく異なっています。So what you pay for the executions of your jobs or your queries.
で、クエリとしたら、そのクエリに対して、料金が発生します。Also, from this slide, I want to point your attention to the bottom part. We can use different data sources to work with Azure Data Lake Analytics. 右下にあるようにですね、さまざまな Azure 上のデータソースというものを使うことができます。So you have your default choice. This is Azure Data Lake Store, but you're not limited only to Azure Data Lake Store. これがデータレイクストアなんですけども、それに限られているわけではありません。The biggest advantage of using Azure Data Lake Store is that it's built for parallel operations and it's very much optimized for these parallel operations. データレイクストアのいいところは、並列実行に最適化されていることです。But Azure today, how you can usually integrate your data that is stored currently in Azure storage account in blobs. So you have to pick just the right source for you. ブログストレージに入っているデータも、統合することができます。So this slide is important, and currently it shows what are the capabilities in terms of interacting with different data sources. これが、現在、やり取りできるデータストアです。So you can see the most compatible are Azure Data Lake Store and Storage Blob. You can read and write to these resources. Currently, you can read also from SQL, Azure SQL, SQL DB in a virtual machine, and also data warehouse, but you cannot write to them. 現時点では、Azure Data Lake Store と、ブログストレージですね、こちらは、リードもライトもサポートされています。And of course, this is all in the context of Azure Data Analytics. You can write the data from these sources, but you cannot write over there. 聞いてなかったんで。The last point is also very, very important. In future, we'll be able to use our own on-premise databases and data stores. So you can imagine we just use the compute layer in Azure, but we keep our precious data in our own data center. So this is very interesting scenarios that is coming. 将来的にはオンプレミスのデータソースがサポートされる予定なので、データエクストアはクラウドで動いているんだけど、データソースはオンプレにあるというものも将来的に可能になります。And now let's talk a little bit about the language that supports Azure Data Lake Analytics. はい、それではデータレイクアナリティクスの、言語を見ていきましょう。So this language is called USQL. It's very interesting because it's actually a combination between C# and SQL. USQL という言語ですね。SQL と .NET を組み合わせて C# を組み合わせたような言語になっています。So why this is important? This is important because if you today know .NET, if you are using C# and you have SQL knowledge, right after this session, you can go home, provision the Azure Data Lake Store and start writing queries. No need to learn new language, no need to basically install your custom big data systems, but you can start writing USQL jobs today. もし皆さんが SQL ですね、.NET、C# を知っていれば、もう今日家に帰ってスクリーンでもデータレイクアナリティクスのアカウントを作ってくれることができます。So Microsoft decided to create this language, basically to create unique offering in the big data language space. はい、マイクロソフトはこれを、ビッグデータ言語として提供しています。First, from SQL, we have the standard patterns that we can work with structured and unstructured data. But from .NET, we have the extensibility of the language. So you can define your own algorithms, your own classes, your own functions. はい、SQL では構造化データ、非構造化データを扱うことができて、.NET の方では拡張性があるので自分の好きなアルゴリズムを組み込むことができます。So let's see how it looks in reality. So usually there is a pattern how we write USQL jobs and queries. We always start with imposing a schema over the data that we work with. では実例を見ていきましょう。USQL のパターンがあるんですね。まずデータの構造を定義していきます。So you can see here the first fragment, we define the schema. 最初の部分でスキーマを定義しています。And after that, we write to output file. その後出力を定義していきます。Here, we are taking advantage of the C# language and the predefined functions that are coming from C#.
ここではですね、C# の事前定義された関数を使っています。So you see how smooth the two languages are combined in a one new language. 2つの言語がきれいに統合されていることがわかります。Here we use methods that are defined in our own custom assembly. So this is our custom code. ここではカスタムなアセンブリを使っています。So you can see here on the third line, reference assembly orders db.helpers. This is our own custom logic that we define and that we can use in UCCO queries. 3行目ですね、自分で作ったカスタムのロジックをアセンブリとして参照しています。And here we define tables, so we can take advantage of structured data. Basically, we can start working with unstructured data, but after that, insert in tables that we define in the lifetime of the query. ここではクリエイトテーブル群で構造を定義しています。So far, this is the logic plan of our query. これが、ロジック論理的な実行計画です。The important thing to remember is when you work with UCCO, you don't think about the complex distribution of your logic and dealing with a huge amount of data. ですね、大量のデータに対してどういう形でロジックを分散、ディストリビューションするかということが考え必要はありません。So you write the code assuming that this code will be executed only on one virtual machine. ちゃんとボートして一つのバーチャルマシンで実行されることはない。But Azure Data Lake platform takes for you all the complexity and will distribute your code, your data, actually execute all these things in parallel and optimize the whole process. データロジックはデータレベルの方がやっています。So basically we'll end up with a physical plan. So all these green boxes that you see here, and also blue and white boxes, this is actually the physical plan that was created for you, but from Azure Data Analytics runtime engine. でこの論理プランから実際に実行される物理プランをデータレベルアナリティクスが作っていきます。このボックスはそれぞれそのプランになっていますね。And this is a simple plan. This is a little bit more complicated plan. And it's getting more and more complicated when you start to work with the hundreds of terabytes of data. 数百テラバイトのようなデータを使うとどんどんプランが複雑になっていきます。So let's see what is the typical workflow when you create a UCCO job query. USK のジョブクエリを作った時の典型的なワークフローを見ていきましょう。So we start from the top. 上から始めます。So there is a request that goes to the job front end. リクエストがジョブフロントエンドに入っていきます。After that, we go to the job scheduler. あとジョブスケジューラーに進んでいきます。The job scheduler is calling the compiling service, which compiles our UCCO jobs. ジョブスケジューラーはコンパイルするサービスです。After that, the job scheduler is basically calling the YARN framework to see do we have available resources based on the data and the complexity of our UCCO job. ジョブスケジューラーは YARN のインターフェースを読んで利用可能なリソースをします。If so, we request the location of these resources and we put our job in the queue. でリソースが確保できたら、ジョブを queue に確保します。When the resources are ready, we go to the job manager and our execution basically starts. で、リソースが、可能になったらジョブマネージャーに進んでいきます。So what's happening? It's basically divided in all these steps. So the purple boxes is what you're going to see in Visual Studio, and the green boxes are actually what is really happening with Azure Data Analytics. 紫色の方が、ユーザーから見える、ジョブのステータス状態になっています。ライブの前は右側のグリーンの方のステートがあります。So as you can see behind the scenes, there are many complex projects, but from you, what's required? You just write your UCCO job, you press the submit button that I'll show you later, and everything else is basically waiting the system to finish the processing of your job. 裏では複雑なことをやってくれているんですが、皆さんがやることは、クエリに作成してジョブをサブミットして終わるのを待つだけです。So if we look more in the compilation of the job, you can see something interesting. From managed code, we go to unmanaged code.
コンパイルを見ていきましょう。マネージドコードは C#、とあとはマネージドコードは C++ で作っています。The team shared that in the beginning they were using only managed code, but they find out that using unmanaged code gave them 30% performance gain. で、マネージドコードからですね、アンマネージドコードにしたら、30% のパフォーマンスの向上が見られました。So if we go a little bit on a higher level, this will be the typical lifetime of one of our UC core jobs. でこの図がですね、典型的な UC SQL ジョブのライフサイクルです。So we create our UC core job and submit it from Visual Studio. USQL ジョブを Visual Studio からサブミットします。Then the compiler compiles it. コンパイラーがコンパイルして、And then the next stage is the most important. Then we have the optimizer that takes our USQL code, analyze the data, analyze the code, and creates the physical plan, these green boxes that I showed you. 次のステージが大事です。オプティマイザーが USQL のコードを分析をして、物理プランを作っていきます。And you see something new here, this keyword vertex. So actually when we talk about USQL jobs, we talk about vertexes. USQL のコンパイルされたものはバーテックスというものになります。So let's see what's vertex. バーテックスは何でしょうか。So if you imagine the whole work that you need to do with your SQL job, it's probably very, very large. That's why we break it in these small components that are called vertices. USQL のジョブというのは非常に大きくなるので、バーテックスというものに分けていきます。And also it's very important when we define the SQL job, we define level of parallelism. USQL のジョブをサブミットするときには、並列度というものを指定します。So for example, here on this picture, the level of parallelism is 1. This means that at any single moment, one task will be executed. これは並列度1の例になっていて、どのタイミングでも一つのタスクだけが実行されています。If we increase to 4, we'll be able to do 4 tasks at a time. 並列度を4にすると4つのタスクが同時に実行されます。And also, we are talking about super vertices. This is a grouping of vertices that are working on one stage of our execution. スーパーバーテックスというものがあって、これはバーテックスをグループ化したようなものです。Super vertices depends on the previous stage. スーパーバーテックスは一つ前のステージに依存しています。And here you can see one example. This is one of these green boxes that I showed you before. ここでこのグリーンボックスが一つのバーテックスになります。And you can see we have super vertex. SV stands for super vertex. We have the number of the stage, and we have also what we are doing at this stage. Currently, we are aggregating. SV というのはスーパーバーテックスを表していて、今は52のバーテックスがあって、今アグリゲートしています。And also for this stage, we need around 252 vertices to complete the task. 今ぼーっとしてました。And one more term that I want to define. So when we define the parallelism, this basically defines how many tasks you're gonna do in parallel. Basically, this maps behind the scenes to virtual machines. So usually one Azure Data Lake's analytics unit maps to a virtual machine with 2 cores and 6 gigabytes of memory. 並列度は、背後ではバーチャルマシンにマッピングされています。2コアで6ギガのメモリを持っています。それが、Azure Data Lake アナリティクスユニットと呼ばれます。And this is very important because it translates to how much you need to pay for your UC-Core query. これは料金に反映されます。So what you need to pay for every query, you have to pay 5 cents, and after that it depends how long your query takes to be executed and how many units are required for it. クエリを上げるとまず5セント払って、あとはクエリの実行時間と並列によって料金が提供されます。And the good news is that the service is still in preview, so you just paid 50% of the price. 取り組みなので今半額です。And the future capabilities that will come with USQL are basically related with the more interactive nature of the service. 将来的にはよりインタラクティブな形のクエリがサポートされる予定です。So currently, it works only for batch processing of data. 現在バッチ型のクエリだけをサポートしています。
But if you remember the Cosmos system, that actually it's the original inspiration for this system, it supports all of this interactive streaming and machine learning. 元となったコスモスはこの4種類のバッチインタラクティブストリーミングマシンラーニングをサポートしていました。So for example, I really want when the interactive mode will be released, so I can actually make a REST API calls to the data lake and get like a real-time insights. はい、インタラクティブなモードがサポートされれば REST API を読んで情報を投げて結果を受け取ることができます。Because currently, now I'll show you, but it takes a lot of time to get the results of your data. When we have the interactive mode, it will be very, very interesting option for integration with another systems. 現在のバッチのモードでは結果を得るのにですね、できる時間がかかるので、インタラクティブなモードは非常に将来的なものが興味深いです。Okay, so now I want to show you how it actually looks. デモします。跳躍ですみません。So this is Visual Studio. VS です。So first, one of the very cool part about Azure Data Analytics that it has very nice support for Visual Studio. アナリティクスでクールなどはビジュアルスタジオでよくサポートされていることです。So now you can see that I have like one NewSQL job that is running at the moment. は一つの USQL ジョブが進行中です。And also you can see that we already have the physical plan. We have all these boxes. Some of them are green or semi-green, or some of them are gray. So the gray one, they're not active yet. The green one, here the processing is done. バーテックスが見えてるんですけども、グリーンのものは実行がされているということですね。So just to give you a little bit background, here I have a lot of logs coming from web API system that I want to process and answer a certain question. 質問が来た、よくわかんない飛ばします。So basically, let me show you how the code looks like. はい、EG を見てみましょう。So first, I'm retrieving the data from storage account, Azure Storage Account. Azure Storage からデータを読んでいます。So there is like a special format that you do that thing. So you're defining the container and you're defining the account. はい、ベース URL というところで、ストレージのコンテナと、アカウントを、していきます。Before actually you're able to use this account, you need to go to the portal or execute a REST API call or a PowerShell command, basically to connect your storage. アカウントは現在からDTX に関連するために REST API とか PowerShell で使用します。Because what's happening behind the scenes, Azure Data Lake Analytics is connecting to the storage account, getting the proper access keys, and after that you're able to communicate. As you can see here, I don't provide any access key from Visual Studio. データレイクアナリティクスとストレージアカウントを、関連付けておくことでアクセスキーなどを、自分に指定しなくてもできます。And after that, we define the input directory and basically the input format of the file. はい、この後にインプットディレクトリとインプット、そういうファイルを指定しています。So there is something interesting here. As you can see, I'm defining a pattern because my data is basically structured by date in terms of year, month, day, hour, and so on. And we have CSV files. はい、日付や時間を元にしたファイル名のパターンになっています。CSV ファイルです。So this pattern is also supported by this variable here. So what we are telling now to Azure Data Analytics runtime engine, please retrieve recursively all the files that are matching this pattern. でこの日付のパターンがクエリの中で、指定されているので、最終的にですね、データレイクアナリティクスが、この日付のパターンのファイルを読み込んでくれます。And also later we'll be using this date to retrieve information of when the file was created. はい、でここで、いつファイルが作成されたかという情報が取れます。And now we are doing the first step of the usual pattern for USQL. We are defining schema. はい、で USQL のパターンであるスキーマティックというところが、この部分です。So after this step, we'll be able to use these properties in our code and retrieve information as we need it. この
の後でこのプロパティを使ってデータを取得することができます。So there is a small issue with this data. This data is actually created from Azure Stream Analytics, and by default, Azure Stream Analytics appends a header row. So I have first row with the names of the columns in a blob file. でこのファイル実はストリームアナリティクスから生成されていて、ストリームアナリティクスは1行目にヘッダーファイルにデータを入れます。And currently, Azure Data Analytics runtime doesn't work very well with files that have a header row, so we need to remove this header row. データアナリティクスは今、ヘッダーの行がある程度うまく扱えないので、それを削除しています。So I'm starting with the processing of the data. Basically, what we'll do after we impose the schema, now we start to play with the data and to turn it in the right format for us. スキマ定義したので、クエリの中でその指定したデータ構造をもとにデータを扱います。So here what we do, these are very simple things that maybe can be optimized further, but basically we say, I want to select just the fields that I'm interested in, and also I want to avoid the first line, that in the first line I don't have value for the response time, so basically this is my filtering to skip the first line, and after that I want to define a period of time for which I want to get the data. でこの予約のところでヘッダーの行を削除したい。Attention to these functions, datetime parse, which are coming from C# language. このdatetime.parse は C# から来ています。Okay. So now we're done with this step. Basically, we retrieve only the rows that are different than the first row, and then I'm doing very simple operation. I'm just doing aggregation based on the response time in my data set, and also I want this to be grouped by application ID, platform name, and application version. 別のクエリでアグリゲーション集約を行っています。そしてグループを使ってアプリケーション ID、プラットフォームネーム、アプリケーションバージョンでグループにしています。So when we're done with this thing, we'll just output the results to the file as we define it. 最後に出力ですね、CSV として出力をしています。And here I want to point your attention to this .csv. There are standard input and output helper methods that are defined for comma-separated and tab-separated values. この .csv メソッドは出力に使うことができて、CSV 形式で読み書きします。Currently, also there is like a parser for JSON data, but this is developed by the community, and the team is thinking to integrate it or not integrate it in the system as a core module. 現在 JSON のモジュールはコミュニティが作っています。Okay. So now I just want to show you. So the first step for us is to create this script. Actually, if you go here, you can create project and basically find your USQL project and create it. And the next step is to write a script like this. And when you're done with your script, you have two options. You can submit this script to Azure, but also you can work locally. So if you work locally, we have emulated environments, so you don't pay anything for that. USK のプロジェクトを作って、その後クエリを書いたり、2つのオプションがあります。1つはローカルのエミュレーション環境で実行するか、Azure にサブするかです。And it's a best practice. Please write your USQL jobs locally, copy the data to your local emulator, and try to debug so you don't spend money going direct to Azure. ローカルデータをコピーしておいてですね、ローカルでデバッグすることをお勧めします。お金がかからないからです。So when you're sure that your algorithm is correct, then please submit to Azure and test against the real environment. で、ローカルデバッグ終わったら Azure にサブミットして、実際のデータに対して実行してみましょう。So here, as you can see, this is my Visual Studio tools, and we have like a special section for data lake analytics. データレイクアナリティクスもメニューがあります。And when this thing expands, you see the information for the associated data stores and also storage accounts. で、ここ開いたら、ストレージアカウントなどが見えます。So, for example, here, Kona deck is called my production
production data lake, Azure Data Lake Analytics account, and you can see here that I have like a storage account associated with it. このアドというのは私が、使っている関係なんですけど、ここで関連付けられているストレージアカウントを見ることができます。But you can easily copy the data that you have here in your storage account in your local account and execute your queries locally. で、Azure ストレージ上のデータを簡単にコピーすることができます、ローカルに。Okay. So now the next step is to submit. サブミットしてみましょう。So basically, this is all the development experience that we have. Writing the USQL, pressing this button, submit. And also I didn't show you, but there was like a by default parallelism level of 5 defined. SQL を書いてサブミットするところの画面になります。ここ見て分かるように並列が今5になっています。So now the USQL runtime is basically creating the plan based on your script and the data. But again, this is everything that you need to do. Write your script, press the submit button, and you don't manage any of the infrastructure. You don't think to write a complex distributed algorithms to optimize the performance. はい、サブミットされると、裏で、データアナリティクスが物理プランを作っていくわけですけど、皆さんがやることはクエリを書いて、サブミットをすることだけ、インフラの準備ですね、複雑な、情報の分散を考える必要はありません。And now we go from preparing, queued, running, and finalizing, but this will take around 30 minutes. はい、で、ジョブの状態ですね、準備でqueueされていて、実行され、終わるというものがありますけど、30分ぐらいかかります。So let me show you one that is the same query that it's already completed. As you can see, we have a preparation of 3.5 minutes. There wasn't actually queuing, but the job was running for 27 minutes. すでに完了したジョブを見てみましょう。ジョブの準備に、3.5分、queueはなかったので、ずれるんですけど、実際の実行に27分間かかっています。So if you remember, actually this job is running over the data that is for a period from last November to this April to up to today. So basically 5 months of data, and the processing is around 30 minutes. でこれは、昨年の11月から4月までの5ヶ月間のデータに対して実行されています。And as you can see here, we have around like 404 different data streams. These are the files that are basically holding my logs. ここに400個ぐらいのストリームがあるんですけど、これは別々の体系になっています。And this required around 404 stages. And after that, we have aggregation period, which is actually the fastest thing from the processing. Here we have 8 seconds, and the other one we have 18 seconds for aggregation. でここで404のステージを、アグリゲーション集約をしています。実行時間は8秒ですね、です。So if you want to expand the data, you see it's getting very small because we have all these too many. エクスパンドしましょう。非常に多くステージがあるので、見づらいですね。Yes. But actually there is something cool. So there is like a recording of the execution of your job that you can see. で、ジョブ実行のレコーディングを見ることができます。So let's see what you see. So this is 30 seconds movie, 30 seconds recording of how the job executed. でこれは、どのようにジョブが実行されたかというのを見ることができる30秒のムービーです。And this is very important because when you're dealing with terabytes of data, probably the jobs will execute for days, and it's very important to find out like, where the problems are. And this 30-second video will actually help you to find like, where there was an issue. はい、何か問題があってですね、この、ビデオを見ることで問題の箇所を識別できます。Also, you can optimize further if you go to the diagnostics tab, and if you press this resource usage, just to see how your resources were used during the lifetime of the query. で、診断というところをクリックすると、リソースがどのように使われたかを確認することができます。And this is
is one of the most useful tools. Basically, here we see how our job was performing for the amount of time and how much resources were required. でこれは非常に、興味深いツールなんですけども、どのように、ジョブの中でリソースが使われたというものを見ることができます。And now you can see that I'm not using very smartly my resources because in the beginning I was using a lot of them, but in the end they're almost idle. So this here, the gap means that I'm losing money. はい、でこれ見ると最初の方では多くのリソースを使っているんですが、後半はほとんど使ってないので、リソースが無駄になっています。So we can change the number of resources that we're using from 400 to 100. で使うリソースを400から100に変えてみましょう。And then you see that it's getting a little bit better. So at least I'm using my resources up to the middle of the execution of the job. でちょっと良くなるんですね。But still it's not perfect. So let's go 50. 50に変えてみましょう。Maybe I need to optimize more. 20. 20にしてみましょう。 Maybe 10. 10。See now I'm using a lot better my resources. The only problem is 600 seconds. And before with 400 items, I will be done in 17 seconds. で、それがつまり今、600秒ぐらいかかってますね。前は17秒になりました。So I think it's your decision. Do you want to pay more and to get your results faster, or you're okay to wait and to pay less? で、お金を払って早く結果を得るかですね、料金を減らしてちょっと待つか、選択ができます。So this is one of the beauty of this system because it gives you freedom to use it only on demand and in the way that you prefer to. で、It's very convenient, basically. 便利です。Okay, so basically this is my demo. I just want to finish a little bit more with the presentation. デモはこんなところです。We have a few more minutes. So I want to give you like some advices for high performance executions of these ESQL jobs. As you can see, you can define your own custom logic through C#. で、パフォーマンスを上げるためのアドバイスをいくつかお伝えしたいと思います。パフォーマンスを上げるために、C#、But basically you have to be careful because as a C# developer, maybe you'll be really tempted by implement everything by yourself, even a complex type of logic that replaces structures that are already there in new SQL. C# 会社の方は、どうしても複雑な構造の処理とかを C# で書きがちです。But you shouldn't do that because you have to use the native components of SQL. They're built in mind and they're implemented in order to take advantage of the underlying infrastructure. So for you as C# developer, it will be really challenging to meet the same level of parallelism that the team already implemented inside your SQL. 内部の、使われているインフラを活用するためには、インプット書いた方がよくて、C# の会社にとってはチャレンジです。So please first go and try to find out the methods, the logic that you need. Is it already part of the language? If so, use it. If no, then please implement it. 言語の中で、機能があればですね、すぐ使ってください。ない場合には自分で提出します。Also, it's very important to understand your data because actually the execution of the SQL jobs will be decided on the structure and the nature of your data. 自分のデータを理解するのが非常に重要です。So what's happening on runtime? Actually, your logic, the pieces to which a SQL job is compiled, is copied to the virtual machines where the actual data is. ですから、コンパイルされるとそのロジックが、そのバーチャルマシンにコピーされます。So the data is the leading component. データは The most important part. 最も重要です。Yes. So really, two messages. Try to find out, check the SQL documentation, and if you don't find the things that you need, try to implement them yourself. But also think about the data that you're operating on.
PSQL ちゃんと調べてですね、質問があればそれを使っていただければ自分でリビューしてください。そして自分の手が理解することも重要です。And with that, I want to finish, and if we have time, maybe we can take one or two questions. 質問があればお願いします。質問ないですか、皆さん。日本語でも英語でも。Okay, if there is no question, I have a question. How many of you, after this presentation, want to try Azure Data Lake in NewSQL? プレゼンの後でデータレイクを触ってみたいと思った人は手を挙げてください。Great. Yeah, I think this is important, really, because before that, in order to work with the big data, you need to learn a new language, or you need to install a new system. Now it's very, very easy. So please try it and see what are the bottlenecks. The team is very open to feedback. There is a special page for feedback. I don't have the link, but later I can give you the link. So if you find something that is missing from the language or from the platform, you can go there and vote. And they're checking this every day. They're checking also Stack Overflow forums. So they're very open for feedback. The system is super powerful. Just the notion that we can manage exabytes of data tells you that basically, I think this is the only system currently in Azure that there is any limitation in terms of size of data and compute power. 開発は非常にオープンなので、ぜひフィードバックをしてください。あとは、エクサバイト級のですね、データを扱える非常にパワフルなシステムです。So it depends on you in your business scenarios and your creativity, how far you can go and how much you can challenge the runtime. このようなビジネスと、クリエイティビティで、なんつうかな、いい感じでやりましょう。So I really want to thank you for your attention today, and please try Azure Data Lake and have fun with it. はい、ありがとうございました。適当に失礼しました。Kanio, thank you for good session. Thank you very much. じゃあ皆さん、わざわざ英語でセッションしてくれたKanioさんにもう一度盛大にお茶目な翻訳をしてくれたナオキさんにも拍手をお願いします。じゃあ、また15分ほど休憩して、次4時10分から次のセッションをしたいと思います。はい、よろしくお願いします。聞きながらこれどうなったかなとか、実績なこと考え